Hola YouTube, la herramienta que llevo conmigo hoy, la Leatherman Charge Plus, una de mis herramientas favoritas de Leatherman. Esta es, como les digo, en la versión negra. Vamos a abrir para ver las herramientas principales. Tenemos las pinzas, cortadoras. Por este lado tenemos el desarmador o adaptador de desarmadores. Esto es intercambiable, solo lo jalas. El abridor de latas o botellas con el pelador del cable. En el otro lado tenemos la tijera, el micro desarmador y un desarmador plano que también se puede usar como palanca para abrir cosas como una lata de pintura o algo similar. Además trae una regla en centímetros y pulgadas, muy importante. Cuando cerramos la herramienta tenemos acceso a la cuchilla principal, tenemos acceso a la cuchilla de sierra, una de mis preferidas por este gancho. Muy práctica para abrir empaques, cajas, sin el peligro de romper nada, porque tú lo trabas, jalas. Además de eso tenemos la lima y tenemos una sierra. Una herramienta, como les digo, muy bonita, muy sólida. Para mí una de las herramientas más completas de Leatherman. Tiene todo lo que necesito para mi uso diario. Viene en dos versiones. Esta es la versión negra, como les dije antes, y viene una versión negro con color metálico.